Curfew phunangjak jora phana choya shikok hapmani patimung haino hai Koktisal Horo Savitri Debormani Kwmawi thangkha Mwsuk Maknwi tangsal phungo guainogo thangi naiba bukja guainok patimungni yaglo takarjola thanao khlaijaka koksilchamung patimung takarjola thanani tufaniya amchayo Salburno hasteni dal bidal amchayo joliya shikok hapmani patimungni koktuma sokpaimani gobang kuk shikok hapmani patimungono grongjak phekjanai tablet janai siklarok tamni bagai hunmani le drugs painani yapo rang pusa kerini bagai buni nogo shikok hamnani samungno karai keri khate mungsang lama oboni bagai curfew phanangja jora phano joya shikok hamani patimung haino hai Koktisal Horo Savitri Debormani Kwmawi thangkha Mwsuk Maknwi tangsal phungo guai nogo thangi naiba bukja guai nok patimungni yaglo tagarjola thanao koksilchamung yaphorka nokphang Savitri Deborma Urman gusu koi tu sengke saingan saito saingan uga sawi situ yang uga sawi koi tu jangan telang kau tu sungguhan tu saiga tahan saicina saingan liata kui lagi uga saka kun uga saka kun obu nya aku yang nasi jaga uga arta songo ya aku kun daro ya teksa jaka enggak ke naik kelai uga nasi ini ya teruk isawi ayang ngono sutu ya hawi tu kata yang pore ke saita tam ke hai uga sai sutu uga ke yang Mwsuk pore uga langtina ama Mwsuk pore tang Mwsuk ke nang Mwsuk gonyo khaja ge keri nyai khedi ge khai nyai kheke ta nai ge ge dekhi rasuja ge tu lali ya che saita jing ge tu lali ya jotan uga sa gai ma Mwsuk khokja ka mang nei gai bai go sa tai kun khang keri anang Mwsuk si sa asa ko chi tongmani gonyo go Mwsuk mak tham tongani wang ni tala ngwa sa ke kunyi bunyi Mwsuk gagar hono na anu kiro-kiro kai ko har khranya ni tu ni kai manta ga masa ke yang khaja ga ka talang ya omong ga ke ani ni jini yo no au khana ka bagar homanta ge har khranya ni rukhayu ge omno ga ka ani ke ni jini mang ni ta tong no go tong nai gwa tong ga la tam tong no abu wa ji buza kuchi na unango yang radi tetoi saya buta kerai angga kasi kuchi saya tu mana asal nak kami kamu tu lama ba nong ni nok tu lama binangjak si ma hai main road ge main road si asuk time rok tu semele nor semeya tan ke semele ya koi ta jang khokja ka tan semele ke sung narik mano bung tam kha Savitri parale para tu penyamura PS ngi tagar lo da PS tak jalan gula pas nomor watsin ni Mwsuk kala rok le bo bahai ni kosong mang ni kosong tu buja tunggu ya besar noro acu kelak perlu pada tabuk to curfew ni jora heda korani curfew jora tabuk to pia curfew jora to police rok to di tonga nango hor sal to harapono to tonga no di tini police rok ni pokok tekle nang tam sana musung borok duty kerni baga jana borong sak thar mukro ni baga jatini aba sikok akarna nangkha tam sana di gorong o hake kornani se gorong hake di tu tang gorong saimana nango gorong kun kor ko kore nanya bu na ke tam jana au ta hin saicina golong tiga telangga borong lama datang lama kan nanti Mwsuk khawjang taka police rok kisa jana hona mana nango tarmane no police rok ni kono duty bong ni sakthar mukro ji ab haja aba hanyang kata borong duty tangon ninga ke borong tu jana hona mana nango le mti lama kan nani mal ngata khongarok ke hasalong ninga ju borong thangma yangai 엄마 할게 걱정나 나고 뭐 라무가나래 그거랑 디티 동원 가나 한게와 걱정가라 공부래 그거랑 디티 그림 가지고 뭐 걱정을 그러자 엄마 할게 농요 따로 암서요 프라프라뇨 커러 걱정 무수록 와십슨 커러 걱정 무수록데 무수록래 공은 래 크나야 크나야 무수록래 공은 크나야 kunoksin ngasak Mwsuk khokja go hai abu tu dukjang bulang man sodi sung khokjang ro agi khokja pia tabung khogye bal kota ta ke khogye bal kha ang jibon de mo Mwsuk mamani le tam kala ni basini Mwsuk ma khata
ma busuk kemana Maknwi kosong Maknwi dar narul saya men kocok orang kana abo daran to chung asu saimali ya sutin baza leka saitawo sutin baza ka porse Mwsuk kuri nugui jotum baza la dekha ta sisala dekha apra himike to thulaliya thana rogole norok efer rog dek lagi khogjaman nok rin khanao to efa ko rikha remane boro kha no laisi thangkha na le hne diti thana thangya saime na nanya na ya saime ta han chana boro diti bo khlai na horogo oise ko no amu to asuk rut gana rut gana nangjak satai ko sorok ba tang boba han Mwsuk de police rok borok duty kuri nya kabong sak tharmung kuri area wo boro sar thai bagin ko aba haire wo aba nyan bagin Mwsuk ba ko tongta ai bolam bising pan ka se abo saimanani ongla chosai ko si lama senangja police gari la kha jnu gi tongu am se rogo aba he pranja Mwsuk rok kar kama mani khani rok pun rok to Kwmawi Kwmawi hun khana wa gi dawa mane no tar mane no tar lam se siu rakhar jak police on kun sak tharmung kuri pun kha to akin no 10 bar ta kama jak angkar bazan theke chinor jora amu tom parap ta tuma parah mura yes ka ta na os ki yang ta la kita buk tam boba hai tam nai norok ni bakha pele hanya ja o tabuk or muskala dar da kha zai na Mwsuk lar ko somun sakana awon no khang ka ba kisat ki ro to ni mang ka bangta sonde horok te tong ke pon pon aba sok hai rok no ngo kurja ke be wala suk lai ba dusman aba hai to kure jadi o kalar Mwsuk Maknwi kosom jaga masa gai masa no khang ka ba aki to ke samanta Takar jola ni simi osuk ni kokthum Chini Khorang